Asiniro hamadi hamu doho dame nasian debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hamu saluna hurian itu hatta nahina holongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Tapi parhorasan masya kami padita joki manaik manalu. Bawot mahita tu jamita mingguon ima minggu patoluhon dung tridetatis. Di bahinita paradema roha doho pikirata termobi bibelta lamanangihon hatanya debata nega betul pu jamita di minggu tanggal 20 Juni 2020 sada ima di minggu patuluhon dung trinitatis hatanya debata di enet sian surat ni apostel Paulus na paduahon tu huria korin bidu onom ayat sada sahro di ayat na pasapuluhon 2 Korin bidu onom ayat sada sahro di ayat 10 songonom mahata di Jahuba ujahahon ma dihita saluhutna. Na mangapoi duhami akadongan pangula. Asahunang magopo pajala omuna di asinirohani debata. Ai didokdo. Ditiki parasia doho hutangihon. Jala di ari halua doho huurupi. Nuaing matongon tiki parasian. Nuaing ma ari haluaoni. Dang mangalehon pertuhan hami di agia ahape. Asa unang hasurahan tohonan nami. Dina saluhut hubatu duho kami diri nami songon akan aposo ni debata. Di bagasan habengoten godang. Di bagasan akka hapor suhon. Hasusaan dohot hagugutan. Dina hona pukul. Dina tarhurung. Di bagasan hagut turun. Di halau jaun. Di makar ni mata. Di parpuasaon. Di bagasan hatomanon. Di bagasan parbinutuan labas ni roha dohot habasaron di bagasan tod di parbadia di bagasan holong ni roha naso marpangasi di bagasan hata hasitongan di bagasan haguguon ni debata marhite-hite sinjata hati goran di siamun dohot habirang mamulus sian hasangapon dohot haliaon sian barita naroa dohot barita nadinggan songon akan nama ngaliluhon HP parsitong do. Songon akan aso tinadda HP na tinadda do. Songon na naing mate HP na mangulu. Songon akan nabinunu alay dada na mate. Songon akan namarsak alay toktong do parrohan alas. Songon akan napokos alay torok do di pamora. Songon naso paradongan HP saluhu do di gonggong. Ido yanggo sahat ni hata ni debata. Hurian itu hata songon sahalak naposo ni debata manang apostel imasi Paulus dipayingut ibana do huria korin marhite turpukon ima surat na paduahon dipayingut ibana huria korin asa ganup halak na hinubasan na ima di huria korin asa ganup ruas na adong di huria korin na hinubasan ni si Paulus naing ma unang magopo asiniroha ni debata na ujinalo huriai dipayingot ibana takas asa ganup halak na porsea tu Kristus unang ma magopo asiniroha na ujinalo huriai sian debata. Alabasa di partikian do kamang do akainang remaja do na poso bulung mariti surat na padua honon hurang dinggat do parsaoran ni apostel Paulus tu huria korin alabasa ala sai di ela aka parpoda haliludo aka huria korin manang ruas di korin hati hai bahasa di ela parpoda haliluon jala songo dia do cara ni parpoda haliluon mangela-ela si Paulus dijolo ni aka ruas korin ima nama dok dang sitong si Paulus songon apostel ni debata di dok aka parpoda haliluon taringo tu si Paulus anggo si Paulus hidang apostel sitongi jala dang apostel ni debatai alabasa mangihuton pangajarion manang akahata na pinasahan ni parpoda haliluon tuak kahurian arong di Korin didok nasida molo halak apostel
sahalak apostel iko malo makatai. Iko bui patupa halongangan. Jala diida parpoda haliluon, jala di patorang nasida ala diida, aidang suman songon apostel si Paulus mulu diida sian parpahian. Sian perpahian ni si apostel Paulus dang tarida ibana songon sahalak apostel. Jalan amang ihud di ela museng ibana marhiten ada do para sahih do si Paulus. Ai do mungkin salah apostel para sahih. Sianido nama gabi mabahen mo rumah pak jakonon ni huriai tu apostel Paulus. Ai do tutu. Ai marsahih do ibana. Buharu tutu ibana si tong songon apostel ni di bata mana na poso di bata. Ai tutu ai siap pahian na. Ai songon so sumat do ibana songon apostel. Apalagi na poso di bata. O malasay mengganggu roha do pikiran ni ruas manunghuria korin di hati hai marhiti akka ela naro siang akka parpoda haliluan. Alai dang gabi sumurut semangat apostel Paulus lau mangalo akka parpoda haliluan. Ido bain di surat ibana turpukon lau mangalo akka hata naso sitong naso tikos taringot aha naung pinabuan ya akka parpoda haliluan tu huria korin. Dialo apostel Paulus do akka parpoda haliluan marhite turpukta di bagasan tikion. Marhite turpukon di patoran si Paulus ma taringot tu hadirionna si tongdo ibana na poso ni di bata. Si tongdo ibana apostel ni di bata. Di somma pakat tidak kononna taringot tu diri na sa diri madog hasitongani mangalo akka parpoda haliluan. Jaladamo la di hata alai di patunggon ibana do marhiti pabahiran dia mai. Ido baen di pajojor apostel Paulus itu pukon taringo tu hadirionna law madok si tongdo ibana songon na poso di batang na parjolo neng idota borhat sian ayat na paduaho. Dido si Paulus jala odo na dipaingot ibana parjolo tuhuria koren asa jumolo huriai maparhasiakon tiki parasian naung nilehon ni di bata. Didok si Paulus songon dia do maparhasiakon tiki parasian na leon di bata sada hataridaan na ima marparangi nadinggan. Itugu ibana do nang pe di bagasan ela. Itugu ibana do tong ruasi huriai asa toktong mardingot jala marparhaseang tiki parasian na nilehon ni bata marhite parangi nadinggan. Parangi nadinggan o masada hataridaan ni halak na marhaseakon tiki na nilehon ni bata di ngoluna. Na paduahon borhat sian ayat na patuluhon omma dihatidakon ibana didok ibana tu huria korin dia tidak kon ibana songon naposo na ibata nasitong ibana didok aidak kya mabuan pertutuhan ibana tu manangisi dia ya tolu dang mangalehon pertutuhan hami di agia ahape asa unang hasurahan tohonan nami dijamoton ibana do pajobonna dijamoton ibana do tohonan naung dipasa di bata pajon naung dipasa di bata tungol dulu dipastihon ibana dakya hubain pertutuhan tu manangise dakya hubain pertutuhan tu hamu saleleng hubasi hamu. Oma baka tidak koron sian apostel Paulus na madok ima hataridaan na poso si tong duau apostel ni ibata asa unang mura akka huria korin manangihon akka poda haliluon na nidok ni akka parpoda haliluoni
asa unang mura-mura aka ruasi huriyai manangihon saluhut na nidok ni aka parpoda haliluon. Jalan apa tuluhon didok Apostol Paulus marhiti ayat 4 dohot ayat 5 dipatuduhon ibana salili na makobasi ibana songon dia lo sikap na pinatuduhon ni Apostol Paulus tajaan di ayat 4 sah ro di ayat na palimahon dipatuduhon Apostol Paulus do toktong ibana di bagasan habengeton godang nang pemamulus aka haporsuhon nang pemamulus aka hasusaan dot aka hagogotan nang pedipukul nang petarhurung dipatuduhon Apostol Paulus do habengeton ni rohana bahkan lam tutoguna do ibana marparsaoran do debata di bagasan hatomanon di bagasan parbinotoan labas di roha dohot habasaron di bagasan to di parbadia di bagasan ngolong ni roha naso marpanasi nang pegudang na manulag ibana nang pegudang na makasuguhon ibana nang pegudang lao mabur ibana lao mangalului hosana lao pamatehon ibana aladang gudang naso marlomo ni roha tu ulaw ni si Paulus na mabuan barita nauli di hati-hai Hurian itu hata imana pinatuduhon hataridaan na di hati dakon ni si Paulus na si tongdo ibana na poso ni bata si tongdo ibana apostol di bata asa siya di ahado togu tuhita salukna huria ni tuhatta boha adonggo naboy tahati dakon di ngurut taon adongdo naboy tarpajojor hita sian hasitongan ni hatatta do parangeta songon si huton ni Kristus sita huria di tuhatta asa naing ma songon halak na porsia hita mangihuton parangin na pinatuduhon ni Apostol Paulus naing tusihita ditogu maniru parangi hadirin si Paulus di bagasan mulut tahun dia manakina di dohanna ima mar parhasian tiki parasian baharu hita di nama mulus partikiat tahun akamang doat akainan huria itu hatta akar remaja do na posubulu sadia godang do tiki naung bolong tabahen sadia godang ko partikian na merisuang tabahen di ulut tahun manghuton topik ni muguta di bagasan tikion asa toktong tapatuduhon pakubasion di bagasan holong niroha dia do pakubasion ni pakubasion dada odolan holan tu akka partohonan dada odolan na holan tu akka naung majalo ulaon pakubasion sian huria ale ganup halak naung porseha ganup halak naung madok diri na si untuk Kristus ikon gabi si hubasi holong niroha huria nitu hata borhat sian tugu-tugu ni Apostol Paulus na parjur ima mar parhasyakon tiki na ado huria nitu hata rong paduhan madok sesal kemudian tiada guna manang penyesalan selalu datang terlambat undang ma gabe manorsoli hita dung salpu ari tiki parasiani asa dibahainina parjolu ditogu hita dinasa perdalanan yang hulu tahun pakai tikim saunari pakai tikim saunari dapotoma Tuhani unang godang sidalia ingot jepek ngolumi jepek dong ulut tahun
dang sa di hari taboto ujung di ajal ni hasiangan on manang ajal di mulut tao di bahan itu guto na parjolo tapar hasiang maganuti kita kamang do akay nang remaja do na posubulong dinasa ulauta dinasa parsoryota asa dinasa partikiani ima tiki parasian na ikon pakyota itong atongan ni guluta na mangihut songon parangi na pinatuduhon ni Apostel Paulus buhado hita itong atongan ni ulut taon jojok dong ulut taon gumudang gabi sibuan las ni roha sibuan manang patuduhon holong tudongan manang gumudang dong ulut taon gabi partutuhan tuh kadongata naing tapa mana taida tu bagasan dirita ay buhado tutu dia du gumudang naung taula di ulut taon gabi pasu-pasu do manang gabi gumudang gabi partutuhan parangeta hatatta pamerengta pangalakatta si ganupari o manaing di paingot cita huria ni tuhatta sotung do di bagasan ulut taon gabi gumudang mabuan partutuha kita tudong at tajol asa naing siradoti ulaon di bagasan pakobasyon di bagasan holong ni roha hita sotung do gumudang gabi mabuan akacik ni roha ulut taon marhiti hatap taparangit ta huria ni tuhatta naing ma tu kita makatidakon ikon tu kita makatidakon jala mangulahon di bagasan uluta unang ma ngulut taon sotung ma parangit taon gabi partutuhan di dongata jolma alay naing gabi si hubasi holong ni roha mahita patuduhon asin ni roha itu ngatongan ni ganup nguluta di ganup partikiata tuaka dongata hobar jabu tetangga nang tuaka na humaliang asya ni matong hataridaan na taparhasyang partikian parasian na nilehon di bata na mangihut takas naking songon ni patuduh si Paulus mangulu di bagasan habeng iton buhado asa tarbaik kita mangulu di bagasan habeng iton toktong ingo Tuhani toktong jauhon Tuhani dinasa tikim dinasa inganan manang di dia pehita asa toktong diramoti asa toktong didongani hita molo didongani hita molo dipargugoi hita marbahabing iton mahita marhaguguon mahita mamulus akaragam hamaolon haporsuhon itong atongan ni ngulut taon huria dituhata molutuk kita marhabing iton di ngulut taon martua mahita di hapor syauta berbahagialah kita dalam hidup ini ketika kita mampu melewati setiap kehidupan kita di dalam ketekunan, di dalam kekuatan, di dalam pengharapan kepada Tuhan. Unang ma murah hita madili. Molo say murah hita madili. Tung ido mabuak kita. Gabidang tarajumi gumudang do pe akapabahina di bata naung tajalo di bagasan ngulut tao. Halak na marhabing iton, imahalak na tao. Madok mauliate, di gudang di asi-asi naung nilihon di bata di bagasan ngulut. Atong marhite turpukon borhat mahita tutong-atongan ni ngulut tao. Asa tapatuduhon ma holong ni roha molutung pegok halak na makasugo kita molutung pegok halak na mangelay kita unang ganggu kita disi alay lam tapatuduhon ma parsitutuota lam hatidak ma nasitongdo kita dinasa ulota nang dinasa pakobasyota songon sahalak pilsuk Cina madok satu perbuatan lebih baik atau lebih bermanfaat daripada 1000 kata nasihat. Dia adalah patanna torob dohala jolma malo madok akahata nadinggan manang mamudai torob dohalak nabui malo marteori
alai balik sa dang tarida panulaw na dinggan di mobil. Asanayin unang holan sidok hata hita dia kahata na dinggan. Asa unang holan dinilai halak kita malo makatahon. Alai taulahon ma jumulo di bagasan dirita. Luas ma manang songod dia halak lau menilai gunuta. Alai na pasti tapatuduho mahasitongan di roha, hasitongan ni parangi diadopan ni dibata. Amin Tuhan tama namargugoy honjala mamasu-masu kita saluhuna.